fell-awen kenwi d kunemti ara ɣ-d-iḍefren akka di tedwilt-agi n wass-agi. Imsefliden, gemmaḍ akin, gemmaḍ akin, ssaramen sɛeddit taswiɛt igerrzen. Nuɣal-d daɣen ɣer lexla, nuɣal-d ɣer wučči di lexla, d acu i yebninen annect n ulqeḍ uzemmur akked imekli deg lexla. Ass-agi newwi-d ameqful s leḥcawec n Leqbayel. Acu-ten akk, a xalti Faḍma, leḥcawec-nni nexdem akken? Iḍelli i d-nejmeɛ akk cwiṭ di lexla, yal yiwen yesɛa isem. Tura yal yiwen ad t-id-iniɣ. Ini-ten-id kan, mejjir. Yella mejjir, yella wacnaf, tella tmeẓẓuɣt n tɣideḍt, yella wajdim, yella waḥrir, yella wayen d-yekkren, yella wayen ur d-nekkir ara. Mačči d ayagi kan i yellan n teḥcicin, mu beṣṣeḥ d ayagi i d-negmer, d ayagi i d-imɣin, i d-negmer, mazal, mazal ar zdat ad uɣalen ad d-mɣin akk. Taɣeddiwt, ttuɣ taɣeddiwt, ad negmer taɣeddiwt. Ad ilin kter n 10 isufar neɣ i yettilin meɣɣin kter. Win d-imɣin, nekkes-d seg-s, wayeḍnin di lehna ad d-ternu tissit, ad d-imɣi akk ṛṛbiɛ, ncallah ad d-tekker tizegzut, ad ḥlun medden. Akka wagi d lqut n zik, win i t-yeččan ad yeḥlu. Lqut yeddren. Ad tili yid-neɣ xalti Nwar Uberqi, ncedha-tt acḥal ayagi ulac-itt, am akken teẓram ussan-agi iɛeddan, tḥus kuruna, testeqsam-d akkit fell-as. Ad wen-iniɣ tanemmirt deg ubdil-is, attan teḥla, tuɣal-d ar ɣur-neɣ s wudem n waggur. Azul fell-am a xalti Nwara. Azul a Nadia, azul akk i wigad i d-yettmuqulen. Muqel-iten akken i d-muqlen. Ncallah, nekkni aql-aɣ nusa-d bxir. Asiwel-agi-nneɣ ad yaweḍ ar ɣur-wen bxir beɛla xir. Tanemmirt, ad sen-d-tawiḍ ass-agi tizlit i wigad akk i d-yesteqsan fell-am ussan iɛeddan. Ma nezmer ad nebxel ara. Di leɛḍil ad d-theggiḍ iman-im, tella yid-neɣ weltma-s n xalti Nwara, amek akken? Ferruǧa, ɛeslama Ferruǧa, azul. Ass-agi tzeqḍeḍ ad tiliḍ yid-neɣ? Ma. Lɛeslama ma ɣur-neɣ, cukkeɣ-kem ur tekkiḍ ara bendayer. Ulac, xalti Nwara, tselleḍ kan. Tḥemmleḍ ad twaliḍ akka. Ɣur-m ihi. Akka, ḥemdullah, nefreḥ akkit. Ulac-itt ussan-agi iɛeddan, yecmet lḥal. Ruḥ a xalti Nwara. Awi-yaɣ tizlit. Tin i m-yehwan. Ruḥ a xalti Nwara. Ɛiwen-itt-id akka cwiṭ, ruḥ. Ruḥ. Tanemmirt. Tanemmirt kunwi d-yeqqimen yid-neɣ. Ma yella teɛǧeb-awen tedwilt n wass-agi, ur ttɣullut ara. Tekkit ɣef j'aime, tkumuntim, tezzuzrem-tt i wakken ad d-yebbeɛzeq wawal amaziɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Ǧǧiɣ-ken di sser d liser. Ar tufat ma yebɣa uḥnin.